Express, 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 express. Yeah. Pull up on your man. Express, express, right? Express ni. Man, I'm sorry. Honey on my wrist, jumping out the Express, Hello? Express, express, express. I'm coming. I'm on my way. Ah, I'm on my way. I'm coming. I will soon get there. I'm entering inside the camera now. Express. Enter, I no get change o. Enter, enter. Ah, change dey na, I get change na, I get change. Oga, shift now. Abeg, go pass that side. That next bus stop, I go get am. Abeg, go pass that side. Ah! Try everything, everything. Hello? It's a lie, oh! Hey! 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 Bro, bro! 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 Bros! Jesus is Lord! Abeg, wait now. Wetin? Why you dey call me? Why are you calling me now? Abeg, please. Why are you running? Ah, what type of question is this one now? Eh? Abeg, it is because I am running after you since. What? Eh? So you are running after me since? Okay, my brother called me and he said the NEPA has brought the light since the last 12 months wey we don get light pass. So it is because NEPA blow the light, that's why you are running since. Yes now. I don craze o. Ah! Bros, bros, abeg start to no implicate me o.